Bagaimana aku kan betah di rumah? Setiap pulang kerja engkau tiada. Jangankan menyambutku dengan senyum manismu, secangkir kopi pun tak tersedia. Astagfirullah. Poros menggah banget abang main kopi bisa segala ngomong begitu. Nih, kopinya nih. Lah, gua mah lagi nyanyi gua mah. Ya udah bayar nih. Emang enggak? Set. Buk lama-lama pala gua nih. Aduh, bocah saparan banget bocah. Ya ilah Allah. Habis bawa kelong wewe tadiannya. Mau kemana bapak lo? Udah gaya banget. Mau sono dulu gua bentaran, ada perlu, ada bisnis. Basnas bisnis, kentut murun. Enak banget ya, sehari-harian. Emang makan, tidur, berak, merah dah. Orang lihat kali ya, bini mah dari pagi begal apa orang ngaso-ngaso. Orang barang ngebantuin mah. Emang makan, tidur. Malu. Biar jelek-jelek begini gua laki lo. Gua bertanggung jawab. Makan make lo. Lah kalau gua ngejedok be di rumah, lu mau makan apa? Ibarat dalam sebuah kerajaan rumah tangga, gua itu raja yang wajib memakmurkan rakyatnya. Makmur-makmur, rumah sama sumur. Raja mah pasangannya ratu, bukannya babu. Tuh pegang sapu, balapet latar sapuin noh. Raja, raja, raja kentut. Wujuh buset. Lah coba itu. Malu, kita nguntal nyok. Umur ada bocah. Het, jadi apa baik, nyari-nyari begini segala menguntal. Het, deh lo, kon gue pengen ah. Bung, kita lagi repot. Malu, penolakan lu bikin sakit hati gua. Bukan cuma sekali dua kali lu begini. Kemarin-kemarin gua masih nauin. Kali lu capek. Entak anu gini kan sama bae, karang ge. Lu entong jengkel kalau gua jajan di luar. Lantaran apa? Lantaran lu orang mau ngelayanin gua. Iya ntar bapak lo. Entar-entar. Lantar kapan? Biar gua udah nyampe ke ubun-ubun. Jantung gua udah ngegeber. Ntar kalau udah kering, orang lagi dapet ribut deh nguntel. Ya, ilah, ilah, nganggur lagi gue.